Pika pika. Pika pika kurita, aki no tin protokòl, sinta pa bo mira. Pika pika kurita. Pika pika. Pika pika. Ta shetor, esaki ta Pika Pika ku Rita. Pika pika ku Rita, aki no tin protokòl, sinta pa bo mira. Pika pika ku Rita. Hey, hey, shownan! Bonochi, bonochi, bonochi un bia mas. Awe nochi, nos tin un edishon masha speshal mes. Sigur, sigur. Mi a wòrdu yamá, mi a wòrdu yamá ku awa na wowo pa pidi yudansa. Awèl, ata nos aki di Pika Pika tei un bia mas huntu ku boso. Ku e tema, ku e tema kon kruel bida por ta. Tin ora destino tin su wega ta hunga. Sigur, sigur. Awèl, awenochi nos ke bai kompartí ku boso esaki, kiko ta pasando den un kas di famia shona. Fuera ku tin korona, ku tur eseinan, nan ta maka mei otro kosnan ku tambe a bin ta hunga un ròl. Huntu ku nos, nos tin un mama ku su kuater yunan plus oma di e yunan, ku ta mama di Cristina. Awenochi huntu ku nos nos tin Cristina i Mari Landweer. Dikon e tema aki? Dikon seka Cristina? Mi kier a kòrda boso ku aña pasá, aña pasá Cristina Landweer tabata den programa ku e tema dikon nos hendenan ta gusta husga. Anto ku e tema aki nos ta tin Cristina Landweer den programa. Dikon? Pasobra den aña pasá ku tur hende ta ta den lockdown, kuarentena, etcetera, Cristina a post algu riba su wall di Facebook, anto ku e kos a bai resultá te na Curaçao Jokes ku waarschijnlijk e tin e yunan tin diferente tata. Anto ta p'esei nos a bin ku e tema dikon nos hendenan gusta husga. Ma manera mi ta bisa esei ta un aña pasá, ya tin un aña. Awèl awe nos tei seka Cristina Landweer huntu ku Mari ku ta su mama pa pa splika nos, konta nos kiko ta pasando ku Cristina Landweer. Promé ku esei laga nos sera konosí ku Cristina i Mari anto plus nan kuater yunan. Awèl laga nos kuminsá. Bonochi Mari, Cristina, anto bo rikesanan, Cristina. Eh, Cristina, laga nos kuminsá ku introdusí bo yunan. Eh, bai di mas grandi pa chikí. Esaki ta mi prens mas grandi, Alexander. Hoe oud ben je? 27 aña, ta traha als trein. E ta bira dierenarts, e ta bezig. En kraanmachinist. Oké. Esaki ta Sylvester. Hoe oud ben je? Bijna 12. Ta bai su skol, su skol ta bai bon. Esaki ta mi kiriwichi, promé ku mi otro kiriwichi, Kimani, ku Aldain. Ku Aldain. Yes. Anto Kimani gusta bai skol, anto esaki ta mi prinses. Hoe oud ben je? Bijna vier. Je bent, hoe heet je? Chloe. Chloe. Oké, nos por mira ku bo yunan ta nan ta un grappenmaker. Comediante, net zoals je man. Awel sí, ke men awor aki nos ta ban nos ta ban tende e. E muchanan, e muchanan ta bai um, bek. Anto nos ta sigui ku um, Cristina ku um, Mari. Bo? Ke men uh, Tishonan. Ke men bosan ta mira atrobe ku Cristina tin 4 yu, esun di mas grandi tin 17 aña, anto esun di mas chikitu tin 3 aña. 3 aña. Dus um, nos ta ban kombersá uh, intussen tijd ku Mari i Cristina pa nos ban tende Cristina su historia. Kiko a pasa ku Cristina despues ku Cristina a sali ku nos programa. Despues di un tempu Cristina a hañ'el den un nachtmerrie. Cristina, konta nos. Konta nos kiko kiko ta pasando. Kiko a pasa ku bo? Sí, sí, Shonan. Nos ta druk bezig ku um, e, e zonido. Dus, uh, um, sí, Shonan. Um, Kiko, Cristina, kiko a pasa ku bo? Wel, ami mes eigenlijk ainda no ta masha duidelijk loke ta pasa. Oké. Solamente mi sa ku ta un ziekte ku ta kom automatisch despues di un infectie, zeg maar por un oorinfectie of een keelinfectie. Anto bo immuunsysteem ta bai e infectie aan. So en bes di mi immuunsysteem a bai aan e infectie ku mi ta tin zeg maar na mi na mi mi ta tin un blaasontsteking. Anto en plaats di e infectie a pone blaasontsteking el a pone tur mi spieren. Dus e no por a hoe zeg je dat? Haña e verschil tussen e blaasontsteking i e spiernan. Dus el a pone tur e spiernan, el a pone un shutdown, tur kos a shutdown binnen een half uur. Ja, el a trata na immuunsysteem, dus binnen een half uur was alles weg. Oké. Mi ta komprendé ku te ainda no tin zonido, nan no ta tende nada. Sí, e zonido no ta bon. E ta sali. Ok. Laga mi sa si awor si ta tende, nos no ta tende Cristina. Laga nos bole purba un bia mas. Cristina, ki, ki luna bo a bira malu? Augustus. Augustus di aña pasá. Ok. Bo a bira malu, tabata un, un, un blaasontsteking? Sí, pasobra mi tin chronische blaasontsteking, dus mi ta hañ'é chronisch, mi ta hañ'é continu, zeg maar. Anto e bia aki mi no a sintié, dus el a kai zo ver ku op een gegeven moment ora mi a sintié, lag ik al op de vloer. Dus Oké. El a kap tur kos aan kaba, dus mi no por a hasi nada mas. Oké, oké. Awo, um, um, pero ki dokter nan a bisa bo? Kiko ta e kosnan ku bo a sinti? Nou, nada. Echt nada, gewoon tin blaasontsteking, zeg maar, ora bo tin blaasontsteking, bo ta bo tin bo pishi na multiplia batia. Sí. Anto e ta hasi doló eseinan. Dus mi ta tin medikashon pa esei tambe, pero e no a yuda. Anto despues di denk ik vier, vijf dagen, e ta bira pihor. Anto e kos aki a pasa gewoon spontaan. Ke men e ora ei dor di e blaasontsteking, anto bo a ripará ku ta konstantemente bo ta oriná, anto kada bia ku bo oriná bo tin doló pa oriná, mi ta ga vanuit. Anto ora bo a bai dòkter, kiko dòkternan a bisa bo? Dòkternan a bisa mi ku mi tin un kronische blaasontsteking, esei mi ta keda haña. Sí. Chronische blaasontsteking. E no ta bai nunca mas. E no ta bai. No. Mi ta keda haña I mi tin ku keda biba ku e kos ei. Pero ta p'esei nan ta tin miedu tambe ku nan a bisa mi tin watch out pasobra e ziekte ku mi a haña aki por bin één keer pero por bin di dos biaha tambe. Ok. Anto ami tin chronische blaasontsteking dus ya. Botánica El Gran Poder, la solución a tus problemas espirituales, esotéricos y místicos, con productos para despojo de tu casa, baños rituales, inciensos, hierbas, santería y más. Botánica El Gran Poder. Estamos en Rotterdam Sur, Holanda. Teléfono 010-846-5937. Visita nuestra web botanicaelgranpoder.nl. Botánica El Gran Poder, una solución para cada necesidad. Ik ben Sonny Car Parfum. He? Ta ki oló ki den mi auto? Un holó masha stinky mes. Ha? Un holó tur bruá. Un, un holó ku no deseá. No, mi tin ku buska un solushon. Warda mi un ratu. Bo sa, mi ta bai yama Sonny, pasobra esei aki no por. No por, warda mi un ratu. Sonny! Sonny, mi mester i bo. Pasobra mi auto ta hole malu, anto mi no ke esaki. Ta un holó indeseabel. Awel, bo por ousiliá mi aki ku un di bo holó dushinan di di Sonny Car Perfume? Sí, mi ta warda bo. Oké. Un, dos, tres, bo auto ta keda hole dushi. Eso! Es hombo, es ta hole bon! Danki na Sonny Car Perfume. Anto pronto shownan, pronto bo ta haña e conocido bleki tambe obtenibel aki na Hulanda. Anto bo ke sa mas di Sonny Car Perfume? Un bes bo ta wak cuanto holó dushi Sonny Car Perfume tin pa ofrece bo. Bij Sonny Car Perfume leveren wij verschillende geuren zoals cherry, bubblation, lavender, limon en coco. E e mobil tin once. Abrí. Ami si ta tende. Si ta tende e kushina kaliente? Si. Awor mi ta popia. Mijn naam is Igor Kanister. Ik ben mede-eigenaar van het bedrijf Green Hot Energy. Ja, nee, nee, nee. Met inmiddels 7 jaar ervaring in de verwarming en koeltechniek ben ik onlangs in contact gekomen met een producent van een revolutionair combi-cv-ketel. Door middel van elektrolyse produceert deze combi-cv-ketel zijn eigen waterstof. Met dit systeem kan men al heel snel tot 30% besparen. De overheid heeft diverse vormen van financiële ondersteuning om de overstap op dit systeem te kunnen maken. Zoals de duurzaamheidslening. De leningstermijnen zijn lager dan de huidige energiekosten. De benodigde energie kan worden verkregen uit de opbrengst van zonnepanelen. Voor meer informatie ga naar onze website www.greenhotenergy.nl. Welcome to 5999 Cargo NL, where our services meets your expectations. With a smile. We make it easy to transport your package. After some disinfection, our agents are gladly to help you send your goods to the next destinations. The USA, Aruba, Bonaire, Curacao, St. Martin, Suriname, Venezuela, Colombia, Panama, and more. Get informed. Call our hubs for information. Shop online. And make use of our shop, drop, and ship services. Send goods. And call us for a pickup appointment. Call us on 0488235999 or email us on info at 5999cargo.nl. 5999 Cargo, for all your cargo needs. Sí, Shonan. Mi ta spera ku awor sí, awor sí, mil diskulpa p'e zonido. Mi ta spera ku awor sí bosonan por skucha nos, di modo ku nos por sigui ku nos programa djawe nochi. Nos a keda kaminda nos ta na kas ta seka Cristina i Mari Landweer. Dikon? Pasobra aña pasá Cristina tabata den programa ku e tema dikon nos hendenan ta gusta husga. Anto awe Cristina ke kompartí ku nos kiko a pasa kuné despues di un aña. Esei ta pa nos mira ku hopi bia bida por ta hopi kruel. Sigur sigur. Nos a sera konosí ku Cristina su kuater yunan. Esun di mas grandi tin diesshete aña, anto esun di mas chikitu tin tres aña ku tin mucha muhé. Cristina, bo a keda kaminda, bo a haña un blaasontsteking, laat mi bisa króniko, ku bo tin ku biba, siña biba kuné, ku ta un kos ku no ta bai mas. Klopt? Ok. Pero despues kiko dòkternan a bisa bo? Well, dòkternan a bisa mi kombatí e blaasontsteking, el a stòp anto mi spiernan, dus el a gewoon shut down henter mi sistema. Bo sistema, bo sistema di kiko? Mi sistema di mi spiernan, mi zenuw, tur kos a wòrdu gewoon plat gezet. Ok, anto kon nan ta yama e e enfermedat aki òf si ta un enfermedat bo tin ku yam'é? E enfermedat ta yama Guillain-Barré. Guillain-Barré. Hopi hende tin e? Hopi hende por hañ'é. Ah, ya. E ta bin den diferente, kon ta bisa, den diferente estadio. Por hañ'é trankil ku misschien bo por kama un par di siman òf algu asina. Anto e por bin asina erg tambe ku bo ta bai end up na un ventilatie. Ku no por hasi nada tantu mas i uiteindelijk bo por muri tambe. Ok. Nan ta bisa ke tu bai ku nan no ta tene, Cristina. Sí. Ja. Poppy Neumann, no hay nervio, no hay nervio. De Poppy ta hay nervio, que nada. Poppy, un tabuzo, pero um, no está haciendo uh, tur, uh, uh, turnos best. Pasobra nos ta um, eigenlijk nos ta fo'i kas. Nos ta na kas di uh, Cristina awe. Anto uh, di mes e kosnan ta bai otro. Sí, sí, e kosnan ta bai otro. Mm, de, uh, sí, sí, Shonan. Cristina, Cristina ta konta nos ku uh, el a haña blaasontsteking. Anto di um, blaasontsteking, e tabata tin un chronische blaasontsteking. Anto ku el a haña, door di esei, e ontsteking ei, el a haña un spierziekte ku yama, kon yama e spierziekte? Guillain-Barré, un, un syndroom. Un spierziekte ku e tin diferente fase den su bida. Eh, eh, un hende por hañele, e tin diferente fase ku e por yega asina leu ku bo por hasta muri di dje. Awo, um, Cristina, kiko ora ku dòkternan a bisa bo ku bo tin enfermedat ei, Kiko bo a hasi? Kiko bo a pensa? Wèl, ami por a pensa, mi no por a hasi nèt nèt nada pasobra mi tabata drumí por lang. Sí. Riba e kama, mi no por a usa mi man, mi no por a usa mi pia. Dus ami eindelijk m'a pensa ku mi pia a hela. Mi no por a hasi nèt nèt mas, nada mas. Ègt wèr. Ok. Bo por a hasi net net nada mas. Bo tabata gewoon un vegetal riba kama. Pa nos por verbeeld nos mes duidelijk. Ok. Ah, promé ku nos sigui, kuantu aña bo tin, Cristina? Bo tin ku puntra bo mama kuantu aña bo kaba e hasi? Ok, e, e, ok, e sindroom a afektá bo, bo celebro ku hopi kos bo ta lubidá. Awor kon erg e kos ei por ta? Mi ke men e por yega asina leu ku bo por ya, lubidá ken bo ta? Oké, oké. Awel, um, awo, kuantu luna, Cristina, bo a keda na hospital? Bo ta kòrda esei? Seis luna. Seis luna. Mi ta kòrda, mi ta kòrda hasta bo a pasa paso ku aña nobo den hospital. Verschrikkelijk. Verschrikkelijk, no? Ok. Eh, mi ta kere shona awor si bo ta escuchando, escuchando Cristina bo. Laga, duna mi un señal. Duna mi un señal. Poppy, Poppy, bo ta skuchando? Sí. Awor Cristina, ora ku dòkternan a bisa bo ku bo tin e enfermedat ei, e sindrome ei, abo tabata sa ta kiko ta? No. No, mi tabata sa kiko ta, pero konosiendo ami, mi a subi mi telefon i mi a haña tur informashon promé ku nan a bisa mi kiko ta, ku nan a keda asombrá i bisa mi komo bo sa. Ok. Ok. Ja. Nan ta bisa ku nada, nada no a kambia. Oh. So nan atrobe un bia mas, mi nos ta na kas seka Cristina Landweer, ku Mari Landweer. Cristina a kable kumpli 36 aña djadumingu ei. Cristina tabata aña pasá den Pika Pika Talk Show ku e tema dikon nos hendenan ta gusta husga. Anto p'esei eigenlijk mi kier a bini seka dje awe na su kas pa mustra kon kruel bida por ta. Bo komprendé ke men pa bo mira ku hopi bia bo por plania, bo por bo por stipulá tur kos, pone tur kos riba papel, pero tur kos tòg bo tene tòg den man. Anto akinana nos ta seka Cristina awe kon Cristina a haña un enfermedat okashoná dor di un krónische blaasontsteking. Anto e kos aki a afektá tur su spiernan. E tabata un, bo por bisa, vegetal riba su kama na hospital. Anto e kos ei tambe a hasi un damage na su memoria, na su mente, ku e ta lubidá hopi kos. Awor, Cristina ku su 36 aña ku kuater yu. Ba keda kuater luna hospital, seis luna hospital. Revalidatiecentrum. M'a keda seis luna. Ok. Seis luna. Ok. Anto, awor aki, kon ta bayendo ku Cristina? Awor aki ta bai met omstandigheden gaat het goed. Mi ta contento cu mi ta na cas cerca mi yunan, pasobra esai ta mi deseo di mas grandi, pa mi ta na cas cu mi yunan. Anto voor de rest, ja, praktische zaken gaat het wat moeilijk. Entre otro pasobra awor aki mi ta para mi so. Cu mi cuatro yunan. Pero den Ke a pasa cu e tata di bo yunan? Esei tabata kai even pa gosa di e tempu ku e por a gosa di mi. Anto ku ora tur kos a kaba el a buska su kaminda. Dus, ya. Awor aki bo no tin kontakto ku tata di bo yunan? Absolutamente no. Pero awor Cristina, bo tabata traha, tòg? Ki trabou bo tabata hasi? Den zorg. Den zorg. Anto door di bo enfermedad bo a perde trabou. No perde. Awor ta kos ku bo por bolbe bai traha? Esei mi ta hasi mi best pa mi por bolbe bai traha den zorg, pero mi no ta kere ku op korte termijn dat het gaat lukken. Pero conociendo Cristina, m'a cuminsa un otro opleiding alvast pa mi tin algo otro in the background. Pa si mi no por bai traha den thuiszorg, ku mi por bai traha gewoon den un kantoorbank, zeg maar, ku mi por sinta gewoon i hasi mi trabou via un computer. Pasobra ami no ta un hende ku ta sinta na kas sinta sin traha. Mi no por. Pero m'a mira si ku bo ta bai moeilijk ku bo mannan, anto ku bo pianan. E kanamentu ta bai moeilijk. Esei ta bin kambia, ta bin drecha of of esei ta keda? No, esei ta bin kambia souiso. Anto mi a mira hopi kambio den e par di simannan ku a pasa. Pasobra un trapi mi por a subi ni bah'é, awor ku mi por e mi so. Mi por hasi boodschap mi so den Albert Heijn plus tene un mandje. Pero weliswaar ku scootmobiel. Sí, pa mi yega einan ku mi por kana na pia tambe, pero ora ta bira muchu hopi awor aki. Dus mi ta yega Albert Heijn ku scootmobiel, mi ta para dilanti porta, mi ta kana gewoon paden ku mi mancha, anto mi ta kumpra mi kosnan gewoon manera un hende normal zeg maar. Anto despues mi ta bin kas. Dus kwa dat betreft gaat het wel vooruit. Anto ami ta stimula mi mes tur dia di nobo pa mi hasi mi kosnan, pasobra mi no por sinta ketu, mi no por. Anto mi ke bai dilanti. Ondanks alles bo ke bai dilanti. Claro. Esei mi ta na mundu. Na mundu pa pa kiko? Ami bai dilanti, anto pa mi laga mi yunan bai dilanti. Cristina di como ta yora. Pasobra mama hura na mi tata ku a muri ku mi ta duna mi yunan un bida mihó. Mi no ke pa mi yunan sufri. Anto mi hasi tur mi bes ku mi ta por hasi pa mi yu. I esei mi ta sigui hasi tur dia djawe, mañan, otro mañan, di dia mi muri mi ta sigui hasi esei pasobra ta p'esei mi ta mama, mi no ta mama kalafuna. Ma tra mi yunan i mi ke tur mi yunan. Nunka mi yunan no ta ta falta nada den e bida aki, nunka. Mi ta ta duna nan tur kos promé ku loke, promé ku mi nesesidatnan mi ta ta duna di nan promé. Mesha anto mi no ke pa nan falta nada, mi tin un yu hòmber grandi. Mi ta masha contento cu nunca mi homber no a drenta den contact cu polis, nada. Mi homber ta un mucha homber masha masha dushi mes. Anto mi ke pa nan tur mi yunan ta asina. Awor, pero Cristina ta di como ta yora, kico kico ta duel bo? Ah, Kico kico ta ta duel bo? duel? Kico tin riba bo corazon cu bo ta bisa bo tin miedu di faya? Bo no por logra of of awor aki ta kosta bo mas moeite pa bo yega bo meta, pasobra bo mes ta pone mi bira emocional awor aki. Well, bo sa, mi no sa kon mi tin un splika, pero ami mi kurason ta masha debil. Anto ora mi mira hende, promé kos ku mi ta pensa, ban yuda nan. Anto ora bo haña un hende ku ta un narsista, anto ku ta usa bo bon gevoel pa nan atendé nan mesun kosnan ku nan ta lek, zeg maar, nan, weet je, nan no haña amor serka nan mama, nan ta abusá di hende. Anto ami komo mama, mi tambe tin yu. Anto m'a topa un hende dia mi tabata hopi yong. Mi a yud'é bai hopi dilanti. Mi a entrega bo por bisa kasi henter mi bida pa mi laga e bai dilanti. Anto pa bo mira kon bo ta yega na e punto awor aki ku ami no por hasi nada pa yu hende, anto laga mi kai manera un baksteen, e kos ei ta hopi tristu. Anto ami ta bisa ku bo ta asina hòmber. Bo bira bo lomba bai, ami ta zoek het maar uit. Pero no buska di daña mi bida i papia malu di mi siendo ku bo sa ken mi ta. Kier sa ku ami tin ami no tin miedu pasobra ahorita ami un kos ku mi sa sigur mi sa ken mi ta. Mi sa ki masi pa tur hende. Dus ami no tin miedu. Anto esei ta pasa ora hende ta hopi onzeker. Comprende? Hende ta onzeker, nan usa bo semper, awor ki nan no tin nada di buska ki nan mas. Pero tòg nan ta buska un manera pa kon ku bai bin pa kon ta splika e kos? No, pinta mi pretu no, pa gewoon ta kon ta bisa? Bisa mi na hulandes mes. No, mi mi no sabi na hulandes. Boso ta mira, boso ta mira kon moeilijk Christina tin pa por hinka e oortjes den su orea vanwege e su mannan ku ainda no ta 100%. Pero Cristina, volviendo back, ora ku dokternan a bisa bo ku bo tin enfermedad den, bo no a yora? Mi no ta ta mi mes. Mi yora. Mi hasi net net nada. Bo sa ki ta kos di biri ta ora mi haña kos ku dal mi na mi kurason, ègt den mi kurason, mi no ta move. Mi no tin niun sentimentu. Meskos ku dia mi tata muri ku awor ku mi no ke papia di dje, mas mi no a yora. M'a drenta mi kamber, m'a drumi, m'a lanta siguiente dia, mi a gradua. Mi no a yora. Bo no a yora. Pero awor dikon awor si bo ta yora? Dikon? Kiko ta duel bo? Pasobra mi sa ku mi tata nunka ta kere. Antes ku mi tata ta na bida, Nada di e kosnan ki lo pasa ku mi. Nada. Pero bo tata lo por por a evitá pa bo haña enfermedat ei. Mi komprondé, pero mi ke men mi sirkunstansianan na mi kas ku tur e muchanan ku e ex ku tur eseinan nada no por a pasa. Pasobra mi tata a bisa, e tata di mi yunan, e no ke pa e ta huntu ku mi. Pero ami no stop. Mi di ku nan bisti me, nos ta bai werk it out. Pero mi tata nunka no ta aki. Aki na Sheila ta puntra ta kon yama enfermedat atrobe? Guillain-Barré, GBS. Guillain-Barré. GBS syndroom. Pero awor aki bo ta baho tratamiento. Rehabilita, bo ta rehabilitando of no? No, ma esei no kaba kaba. Awor ki ta puur pa warda wak hoeveel het duurt om dat, zodat alles terugkomt. Dat is mi ta prueba zo, zo meer mogelijk om te lopen. Mi no ta usa scootmobiel. Mi ta hasi mi kosnan normal. Awor, Sí. sí. Awor, e plachi financiero, maar, Cristina, Kon ta ke sei? Paso bo a perde trabou. So otro tragedia. Mi a perde trabou, anto um, den e añanan, zeg maar, tur e añanan ku mi a haña debe riba nòmber di otro hende, tur eseinan a bini riba mi nòmber awor aki. Dus tur eseinan ami mes ta bezig ta pay off. Dus mi ta den schuldsanering, mi ta haña 150 euro pa siman pa ami ku kuater yu. Mi ta rete, mi no ta muri. Mi ta kontento ku sikiera mi tin un tiki sèn. Pero ta hopi difísil. Pasobra un voorbeeld si e yunan su kèts kibra, unda mi dei kumpra un kèts pa nan? Weet je, nan ta haña nan kinderbijslag, dat vind ik leuk. Mi ke kumpra kos pa nan, pero nan no ta wak in de zin van ami komo mama ku ta wak praktisch. Nos haña kinderbijslag, laga nos ban hasi un ruime boodschap pa nos tin pa e dura basta tempu. Juist. Nan ta wak, ey, ta mi sen. Mi ke un kèts nobo, mi ke algu nobo, mi ke dit, mi ke dat. Mi ta comprende pasobra ta muchanan tambe tambe tabata un mucha. Pero op een gegeven moment e hopi duru ta bisa ta duel mi pasobra ami nunca no a traha yu pa pasa e dolornan aki na mundu. Nooit. Mi ke duna mi muchanan shelu i tera. Pero mi a haña mi den circunstancianan cu awor aki mi no por. Ok. Cristina, nos ta ban even, even papia cu Mari. Mari ta bo mama. Shonan, Mari, mi conoce Mari basta tempo. Basta un par di aña. Nos ta app otro, nos ta desea otro semper bon siman, feliz dia, whatever, feliz weekend. Mari a yama mi ta yorando na na telefon. Mi ke pa bosnan mes skucha Mari konta dikon Mari a yama mi. Mari konta bai. Promé ku esei e tabata na Albert Heijn kasi El a bai traha pa verzorgende anto despues e malesa a dale. I Cristina, te dia Cristina ta tin su promé yu, e ta tabata esun di dosshete aña ku Cristina ta tin su kas. Semper Cristina a zorg pa tur nos zelfstandig na loke e tin manera mi a siña. E ta tin su yu mas grandi, el a bai riba nan kas. Kiko a pasa? E tabatin su amigu nobo. E ta den su kas i e amigu nobo no a komport'é pa atendé pago. Nan a saka mi yu afó. Oh oh. Nan a saka mi yu for di kas, anto anto ku semper mi yu ta atendé su kosnan korektamente, pero si bo haña bo ku un hende ku no ta hasi su responsabilidat manera e mester ta, e ta abusá di un hende ku sí ta hasié, e no ta bai. El a wòrdu Awor Mari, bo tin, bo tin dos yu muhé, no? Ya. Dos yu muhé. Cristina ta mas grandi, Sí. anto e otro, e otro um, ruman muhé, e yu muhé. Sí. Ok. Pa kiko bo a yama mi? Mi a yama Rita, p'esei mi ta splikando awor ei ku kon e situashon a kuminsá. Ya. Ku e ta tin su kas, e tabata huntu ku su pareha, pareha no ta tuma e responsabilidat manera e mester ta, Christina sí ta hasi di su banda, Kiko a pasa? En di kos no a wòrdu kumplí manera mester ta, Christina a wòrdu saká afó di su kas. Pero el a sèt dor, pasobra el a bai den legergazèl, el a sèt dor, el a solisitá, el a haña e kas aki. Esaki ta manera, ami ta yam'é un droomhuis, mi ta gusta e kas aki. Cristina a drenta aki dena riba su mes forsa, ku lokual e tabata haña e tempu e tabata den uitkering, el a richt in tur su kas. Bo ta komprendé? Anto despues e ta tin e pareha, e ta tin e pareha, kosnan a wòrdu kambiá. Tur kos a wòrdu kibrá. Tur kos a wòrdu kambiá. Te manera awor ki ku Cristina, ku mi a yama Rita, pasobra Cristina a bira malu, ami a take care di su kas, Rita, mi a laga su kas limpi limpi, nechi nechi, i tur kos aden. Cristina ta ta den Basel, kon ta bisa rehabilitá, anto su pareha ta aki den ku su luna, pero Rita, Rita mes por mira kon e kas ta awor aki i e kos aki no ta di Cristina. Cristina no tin kama na drechi. Su banstel ku e tabata konservá ta kibrá, su kosnan ku e mes ai pasá a harma nan a wòrdu mitá destruí, su kosnan ku e ta tin a wòrdu saká hunta otro kos aden ku no ta Cristina su kas, te men Cristina no ta sintié su mes den su lugá ke ke E ta tur desesperá. P'esei ku awor ki ke den e den e posishon ku e ta awor aki ya i outomatis e ta tin su e tin su debenan debenan subi i a bai den schuldsanering anto e no por haña masha hopi kos anto mi di awel laga mi mira kon mi por yuda su mi yu ku e por yega bini na su kosnan, pasobra nos no ta yuda otro. Ami mes tabata yud'é te kaminda ku mi por. Pero ya. Anto Mari, Mari, Mari mira ku Mari no por yuda mas, pasobra Mari mes tin un penshun. Paso ami semper a nase pa mi kia mi mama. Mi ke mi mama yuda. Ami tin ku yud'é. Pakiko mi mama tin ku yuda? Pero bo no por yud'é. Awor sí. Ami tin ku ami tin ku yuda mi mama. Mi ta sinti no ke pa mi mama yuda pasobra ami tin ku yud'é. Mi mama tambe sinti grandi. Gente cual aña pasá el a hasi e surprise fiesta pa mi, ma keda echt surprise. Ami no a verwacht kisas kiko lo di despues, pero mi ta bira duru pa mi por pasa dolor. Ai, ai, ai. Pero você, dor que me saca me yuda. A sempre suposto na cabeça. Si tin hende, si tin testigo afó ku nan ta mira kon Cristina su kas ta awor ku i mi kes da Rita mes tambe, mi ta bisa nee, dit is Cristina niet. Pasobra Cristina e por tin tiki, pero su kas ta na orde. I e kos ku nan haña masha duele te pasobra Cristina di un bon kurason ku e ta, kon un hende por probechá asina di dje. I e kos ta Rita ku ami, ami ta su mama. I un mama tin derechi di defendé su yu i guia e yu kamin e ta. Si bo mama ta mira ku un hende ta abusá di su yu, e tin derechi di papia riba esei. E tin derechi di bisa ku awor ta basta. Pasobra ami a mira hopi kos i podisé ora mi ta papia e momento, anto ora mi ta bira lomba bai laga mi yu ku e persona aki dena, anto mi yu ta haña. Anto nan mi ta hasié ora mi kai. Anto ami ku mi hende, ora bo ta atendé ku mi yu, atendé esun ta mucha muhé ta. Pasobra Rita e yu ki a sufri hopi, pasobra tin un kos ta bisa, hòmber un ta dal muhé, pero e yu ki a sufri hopi. Esei mi sa. Mi sa. E no ta bisa, e no tin mester di bisa mi. Ora mi ta mir'é, mi ta mir'é, anto mi sa kiko ta pasando ku mi. Anto mi ta bini, anto mi ta atendé ku e persona. Pero e persona, Rita, e ta duna mi e cara. E ta duna mi e cara pasobra e no tin e respet pa hende. Shona, ami mes tin ku bin bij. Mi ta seka Cristina Landweer, seka Mari. Anto, ya, manera boso a tur sa, De Pika Pika Talk Show ke parti di Bandu Ruman na nos ruman. Nos a kaba di yena container. Shonan container ta kan kan. No por mas. Un danki inmenso na tur esnan ku a koperá pa yena e container ei, pa e container ei bai Kòrsou. 3 di yüni nos ta bai yena e container. Nos mester un par di hende hòmber pa yuda nos pone e kahanan den e container. Bosnan por app mi i mester un par di boluntario pa hasi esaki pa nos rumannan. Ku esaki mi ke hasi un petishon pa nos ruman akinan na Hulanda ku ta bisiña. Shownan mi ta sinta akinan, pero dit is geen woning. No way. No shownan. Cristina nan ta sinta riba un bankje. Nos tambe ta por mira e comida riba bankje. No tin kama. No tin frigider. No tin mesa kome. Tur kos a wòrdu destruí. Tur kos. Ban duna un man na nos ruman. Mesora ku Mari a tuma kontakto ku mi, mesora nos a bai brainstorm. Telefon yama aki aya. Nos a logra algun kos. Nos a logra un dreswar ku su pia. Un mesa kome ku su seis stulnan. Un kama ku un kashi paña. Plus weanan, plus payonan. Anto, m'a keda di tende ku otro siman por ta mi tin un bankstel tambe pa bo. Esei ta di kurason. Rita sa kiko ta Cristo. Mi yu ta tin su kosnan den kushina na orde. Personanan tabata keda aki den. Rita nunka mas mi ta lubida na Boneiru ta tipo suma tin hendenan ta bisa nan no ta komprondé. Pero p'esei e tema ta Kon kon e kon kon e tema ta ta duna? Bida ta bida ta cruel. Sí, bida ta masha cruel. Sí. So mi ta corda que tin un meneer na Boneiru, esei a yega y gana wega di cabai. Rita, el a gana hopi cent. Kiko e ta ta hasi? E ta kumpra kuminda, kome ku su tayo. E ta bebe e glasi, e glasi, e ta benta afó. Ke me aki dena den e kas aki Rita, asina tabata wòrdu hasí ku Kristina su kosnan. Kristina ta tin su kucharanan di kome. Unda nan ta awor aki? Mi no tin bèrgwensa, Rita, pasobra mi ta kere, mi si kere cosa pa Rita nan come. Pero e ta bisa mi, Mama, cu ki cuchara mi ta duna Rita nan come? Rita comprende? P'esei esei e tin e duele na su curason, anto ami ta bisa, Bo no tin mester di carga bèrgwensa, Bo mester skonde loke bo ta pasa, pasobra si bo skonde loke bo ta pasa, abo ta sufri di dje. Pasobra bo mes ta rekuperá di un malesa. Awor aki bo ta asina ki den e kas aki, bo ta sufri huntu ku esei, e no ta bai. I ami komo mama, mi tambe ta sinti i mi no por laga mi yu sigui sufri asina. Pasobra Rita, ami huntu ku mi a sufri pasobra dia e ta tin e malesa, ami tabata karga ku mi. Anto Rita mes sa kon mi posishon ta ta. Mi ta sali for di kas, bisa ku mi mes tabata bai dòkter ku mi. Mi sa tur di su malesa kiko e ta tin. Mi tabata hasta den hospital dia ku nan a konstatá e anochi ei ku e tin e Guillain-Barré syndroom. Nos a entregá su kas na su partner. Ami a lag'é na òrdu, anto pa mi yu despues el a kaba rebalotá Den basal pa e bin kas pa e sigui bai dilanti, el a yega hañ'é asina aki, anto kòrda bo e ta sufri, anto ya e no ta bai, anto p'esei nan a akudí na Rita, pasobra Rita mes ta mira su banki ta tur destruí, su kama di dos persona. Ora ami a bai mira den su kama abou, ami mes a keda sin aki. Ta unda su kama ta? Nan a trese un kama te, mi ke sa hendenan ku ta biba bou di palu ta duna mihó ku mi yu ku mester rehabilitá. Yu ta komprendé? P'esei mi a akudí señorita pasobra ya e yu un toma su stima. Pero boso a bati na porta na instancia aki na Hulanda? Sí, sí, sí. Na, mi mes consumidor e ta den schuldhulpverlening. Mi ta papia cu e persona tambe, pero ya, riba caminda bo tin cu warda, warda, warda. Maar unda? Unda? Mi ke bai traha, pero lo di me, no splika boso e situashon. Yuda mi promé na mi kas, promé ku boso a trese mi bai traha, mi bai traha. Ui bai traha, mi tin wak pa mi yòn na skol. Pasobra aki mi ta biba na Den Haag. Mi no ta durf pa mi yunan bai skol. Mi yu muhé riba baiskel den e kaminda drùk na Den Haag mainta anochi, mainta trempan. Mi no ta durf. Dus ku nan wak tur e praktische zaken, mi ora ku bai wak oké, mi ku bai buska mi bai un trabou. Maar ja. Awor, kon bo yunan ta bai skol awor? Nan mes ta bai ku baiskel? Paso no por otro otro. Ami nunca mi yu no a bai skol ku baiskel. Es un grandi so. Pero por e resto di otronan mi tabata bai yuda nan prome ku mi bai trabou. Tur mainta ku auto baha nan skol buska nan atin. Pero awe toevallig skol a yam'é pasobra Rita ami ta un mama ku mi tambe ta atendé pa e ñetunan. Anto e ora ei mi tambe ta den kontakto na skol pa ku nan. Anto toevallig Toevallig skol a yam'é awe ku djaluna, ku djaluna nan ta bai papia kuné over di e kos pa kos di skol. Pero ya vakansi grandi tambe ta bin. Sí. Pa regel vervoer pa e muchanan bai skol. Ok. Awor, Cristina, e tata dje yunan, nan no ta paga alimentashon? Dikon no? Pasobra ami no mester, pasobra ami semper a kria mi yuda mi mes. Dus, um, ja. Na Hulanda e trayecto a ser hopi largo. Pa bo bai officieel, e ta dura masha masha largo mas. Anto onofficieel zeg maar, gewoon horen zeggen, dat je zegt, oké, tur luna bo tin ku duna, of tur siman bo ta duna 50 euro share. Dat gaat misschien een week goed en de andere week niet. Mi ta plano ku mi ta inderdaad. Es un probleem, mi no tin probleem, si mi yu ta grandi. Dat is afgeschreven. Esei ta yuda mi te kaminda ku e por semper. Pero bo sa ku e tata dje yu djesun grandi ei, no? Si e yu ei ta bai skol, manera bo ta bisa, e tata tin ku paga alimentashon te su 21, eh? No 18, te ku su 21. No, pero awor aki, awor aki bo kondishon no ta permití. No, mi ta komprendé, pero e tata di yu mas grandi a yuda mi ku hopi kos. E ta yuda mi, yuda mi di ketu bai. Awor e otronan. Awor sí, mi ke me e otro tata mi ke me. Awor mi ke me di komo no ta saka LBOI. Ma como mi sa ken e nan ta. Ma yega haci informacion di nan, pero dor cu meneer no ta ingeschreven na un adres, anto e ora e Hulanda no moye ningun caminda. Meneer tabata sabi, e no ta ingeschreven. Weet je, dus e tin debe. Ta pesey ami ta pasando loke mi ta pasando, pa mi clear di mi debenan, anto pa e por biba un bida trankil cu mi yunan. Pero e ke lekker leven, debenan tot hier, je woont bij je moeder, anto bo no ta un solucion. Ta pesey ami, e e sa masha bon den, pesey ami no por, mi por pidi instancia yuda mi, mi pidi dos, tres bia, pero nan no por yega leu cu mi, pasobra e no tin adres, mi no por hou aansprakelijk, helemaal niks. Dus ja, anterior ami ta bisa, weet je, ik ga er geen moeite voor doen, dan doe ik het zelf wel. Manera simpel. Weet je, want het is nu even hard. Dat heb ik nog gehoord. Het is nu even hard. Pero e mes malcriá e mes asina hopi ku awor aki ta basando na e kosnan aki. Anto, ja, maar ik kom No, ke men awor awor aki manera bo ta bisa Cristina bo kuminsá studia. Esei esei ta bayendo bon? Sí, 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 esei ta bayendo bon. Mi ta bezig, mi no ta klaar ainda. Mi examen, of tenminste mi proef. Werknan ku te aki. Mi tin sufisiente tempu pa mi siña. Ah, por dos ya ta te wak. Da un siña e di tres diploma. Anto wak con Leon Diego. Ok, ok. Shonan, eh, man, un dia mas nos ta sika eh, Cristina ku Mari, kinan na dena eh, e kondishon di Cristina eh, hopi pisá, hopi duele. Pero atrobe di e parti di ban duna un man na nos ruman, nos ta bezig, anto mi kier a kompartí esaki ku boso. Huntu ku 5999 Cargo NL atrobe, nan ta hasiendo un tremendo trabou. Un tremendo trabou kaminda nan esnan ku ta bai zòrg pa buska e kosnan i trese nan pa Cristina. Ke men un danki, un danki masha masha grandi pa 5999 Cargo NL ku pa e bon trabou ku nan ta dunando pa nos hendenan. Un danki inmenso. Um, atrobe, shonnan, dikon mi kier a bini ku e programa aki? Pa nos papia erover kon bida por kana. Sin salú, bo no ta yega niun kaminda. Niun kaminda, shonnan. Nogmaals, nos por plania, pero al fin y al cabo, Señora destino ta hunga manera nos ta bisa wege shushi ku nos. Pero un kos mi por bisa Cristina, bo no ta haña un kos mas pisá ku bo no por karga. Esei mi kaba bisa. Mi kaba bisa. Pasobra kon ku bai bin, bo ta te ainda bo ta beperk i por ta lo keda rastro, pero bo ta bai. Bo no ta sinta den un huki lamentá. Entonces esaki mi ta yama un power lady. Power lady. Sigur, sigur. Mi kier aprovechá, nos no ta bay keda tanto uh, uh, riba e caso aki, mi kier aprovechá um, ku uh, Cristina, si Cristina tin un mensahe pa nos hendenan. Wel, um, Mi sa ku esei ta difísil. No echt, pasobra di tur e kosnan ku a pasa den mi mensahe ta biba pasobra bo no sa mañan. Ku bo tin un gosa awe, gosa kuantu ku bo kier. Hasi tur kos ku bo kier. Gasta bo san, hasi tur kos. Gasta bo san konsientemente si, no? Pero hasi tur kos ku bo kier pasobra bo no sa mañan. Anto esei ami tin un bai kuminsá siña awor. Anto stòp di wòri pa otro hende i wak pa mi mes. Pasobra pensa ku bai parse ta ami ta pa mi mes, niun otro mas. Dus wak pa bo mes promé i despues wak pa otro hende. Pasobra tur hende ta importante. Maakt niet uit wie je bent, wie je, welke kleur je hebt, hoe je leven eruit ziet. Je bent belangrijk. Pero mi ta wòri pasobra ku mi tin ku sigui yuda, mi ta sigui yuda. Hopi buelta. Wel sí. Wel sí. Mari, um, mi kier aprovechá uh, pa bo despedí di nos, uh, nos hendenan. Televidente nan a yama. I televidente. Pero nan ta mira bo. Sí. Bai in ieder geval. Kiko mas Cristina mester? Ami ta demasiado simpel. Mi ta contento cu tur loke cu mi a haña y di ahí mi ta sigui bay dilanti. Okay. Okay. Y tur e otro hendenan, no? Sigur, sigur. Un bia mas, Cristina ku Mari, masha masha danki ku nos por ta asinana. Danki pa kompartí ku nos. Pasobra hopi bia nos hendenan no ta gusta bini dilanti kamara pa bin konta nan situashon. Shonnan, e situashon awenochi no ta nos sistema. Ta hopi erg. Pero nos ta ban duna man na nos ruman Cristina. Sigur, sigur. Ora ku e kosnan yega, nos lo mustra ku e kosnan lo yega. Dus e ta wòrdu vervolgd. Bon, nan, mi kier a yama boso masha masha danki pa ta ei huntu ku nos un bia mas. Sorry, masha diskulpa pa e zonido ku no tabata 100%, pero bo mesa eseinan ta ora ku osnan ta live i ora bo ta haña ku ya e kos no ta bai tur bia manera nos ke. Pero kòrda si e moral di henter e historia aki, bida bo ta masha kruel mes. Ta p'esei bibele hopi bon konsiente ku bida ta kòrtitu. Awe ta Cristina, mañan por ta nos. Mañan por ta nos, awe ta Cristina. Dus nan kòrda ku tin mas manera Cristina ku mester un man i tin mas manera nos pa duna un man. Esaki mi ker a yama boso anochi. Te djadumingu ku Dios ke.